Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte far slime yapacağız ama nasıl? Annemden gizli. Bana verdiği bir far ama kendi de kullanıyor, o yüzden gizli olacak. Slime deneyi olacak aynı zamanda, çünkü pembe tutkalın içine koyacağım. Pembe mayoneze tutkalın içine koyacağım bunu. Bakalım nasıl bir renk olacak, nasıl olacak. Böyle bir deney olacak. Hemen yapmaya başlıyoruz. Taş köpüğü var ama içinde neredeyse yok diyebilirim yani. Yani şöyle bir şey var. Sıvı bir şey çıkıyor içinden. Ben anlamadım. Pembelerin sesi. Çıkmıyor. Daha çıkmıyor. Buradan kulma nasıl sıçradı? Hiçbir şey anlamış değilim. Demir sesi işte ya. Amma uzattım. Neyse. Arkadaşlar kafam bir değişik bu aralar. Okullar kapandığından beri niye diyeceksiniz. 4 puanına taktiği kaçırdım. Bence çok yani. O yüzden bu ara bir kafam şey yani bir garip. Kusura bakmayın, videoda söyleyeyim. Neyse, şimdi fırıma ekliyorum. Far eklemek için bir şey getirmemişim ama Allah'tan bir kalemim var. Onu ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi tozlarını döküyorum. Şöyle kalıp şu kalıbını kullanıyorum. Kalıp derken hani kare kare. Ben bu karesinden kullanıyorum. Biraz daha koyalım. Şimdi bir düzleştirelim üstünü. De böyle kalemle yaptığımın izi belli olmaz. Çok fazla. Şöyle. Tamam, bende bu kadar yeterlidir. Şimdi de olana bakar mısınız şuna ya? Neyse, şimdi de karıştırmaya başlayalım. Bakalım ne renk olacak. Evet. Heyecanlı ana geldik arkadaşlar. Karıştırıyorum. Bence biraz daha koymalıyım çünkü renkte bir şey fark etmedi. Yani. Biraz daha koyuyorum. Anneciğim, bu videoyu izliyorsan lütfen bana çok kızma. Neyse. Çünkü bir tane karesi komple bitti neredeyse. Hatta bitmiş yani, bitti. Şu kabını çıkartayım da net görün. Neyse anneciğim. Bana kızma. Biter misin kullandım yani? Neyse. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve karıştırıyorum. Renkte bir değişiklik olmuyor ki. Yani oluyor olmasa da yani. En iyisi o tabletin hepsini koyayım. İçinde az bir şey kaldı. Yoksa renk almayacak gibi. Anneciğim. Neyse arkadaşlar, bu benim makyaj kutumda durduğu için sorun yok. Tabii annem görüş, yani anneme yeni bir far alacağım söylemeden. Sonra söyleyeceğim, anne ben böyle bir şey yaptım.
yaptım. O yüzden sana far aldım. Diyecektim çünkü niye far aldım durduk yere. Yani neyse biraz daha karıştıralım. Şu an yani içinde elimiz bayağı uzun sürecektir. Yaptıktan sonra örnek gene diyecektir. Şimdi slime'ı yap. Bırak suyu koymaya başlayalım. Bakalım olacak mı? Evet. Çok olabilir biraz. Çöp kutuma suyunu boşaltıyorum. Ve zaten hemen toplanıyor yani. Çok yakın duruyor. O da fark koyarken hani görmeniz için de o da artık yani hemen sıvılaşıyor arkadaşlar. Bu tuz kaldı bir sorun var galiba. Çünkü video çekmeden denediğimde de aynı şey oldu. Hiç durmamak gerekiyor. Karıştırmak için. Durduğumuzda bak sıvılaşıyor. O yüzden borak suyu da basmak gerekiyor doğrusu. Bayağı bolca koymak gerekiyor. Ben artık gördüğünüz gibi yani elimi soktum. Koyayım. Oldu. Biraz yapışkan. Ben bunu iyice halledip geleyim. Evet arkadaşlar slime oldu. Bayağı da güzel oldu yani. Burada biraz boraksı var. O şey yapıyor. Sıvılaştırıyor şu an onu. Biraz toparlasın. Yani çok güzel oldu. Hiçbir şekilde bakın yapışma yok. Şunlar o ilk yaparken elime aldığımda yapışanların kalanları. Bunları da zaten alıyorum. Yani hiçbir şekilde yapışma yok. Şey yok. Çok güzel. Görüyorsunuz ki rengi de mat oldu. Pardon demiştim mat olması gerekiyor yani. Pardon dememiştim. Vereceğim de hatırlamıyorum. Diyorum bu ara biraz şeyim. Gerçekten mat. Ama kamerada biraz zorlanıyorum şu anda. Neden mat olduğu tam belli değil. Arkadaşlar kamerada da açık bir renk gözüküyor. Gerçekten daha koyu yani. Bakın ayrıca mat. Belli olmuyor. Açık görünümden dolayı rengi. Şimdi belli oldu. Kamerada da neyse arkadaşlar bugün size annemden gizli farlı slime yaptık. Aynı zamanda bakın parçacıkları gözüküyor. Kamerada bugün değişiklik var nedense bakın parçacıkları gözüküyor ama şimdi gözüktü bazıları. Neyse işte bugün ilk annemden gizli kullanarak far slime yaptım. Gayet güzel oldu. Sonuçlar güzel. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve istek yazmayı unutmayın. Bye bye.